Khasir bútore kitab mazé lofo de wordor bútore duitilla word asé. Uggwá dórmikka word, ibáre hoó de Ceke Wahaya, ar uggwá ki word? Yekuke Wahaya. Yekuke Wahaya zibá asé dórmik. Ki bana? Waijja bana. Khasire, Khasi, Khasi Wahaya ókkolore kengori waijja bana zaniba, yián beci formula zana beci zoruri. Añára word ókkol lofo de, mewazor mazé tuáñra grade 2, grade 1, yián tó cúru gorí, 12 class foijjonto ki ókkol lofo? Word ókkol lofo. Ela Khasi Wahaya ókkol lofo. Mogor 11 de 12 or mazé gile goi, 10, 11, 12 gile goi, ela Khasi Wahaya ókkolore ar ki bana no foribo? Waijja bana no foribo. Ki bana no foribo? Waijja bana no foribo. Ar tó word ókkolore waijja, Khasi Wahaya ókkol waijja bana foribo de, grade 9 dóra e mikká bana foribo de ne? Ene bana foribo de, hodún ki asé, formula ókkol asé. Mone hoó de ki bana fore? Waijja bana fore. Ar tó kitabor mazé de Khasi word ókkol bec gorí diyére. Word bec gorí diyére de, añára, ami asól lofo de kessú word, añára neng hoi lofo faiyum, kessú word nama uthena hoi asé, kessú word kiriya hoi asé, ar kessú word ki asé? Kiriya hoi asé. Ar kessú word temendai asé, ar kessú word pesi asé, ar kessú word ki ókkol asé, wibi ókkol asé. Mogor temenda, wibi, pesi, nero honore, Khasir mazé ki bana no de, waijja bana no de. Main waijja bana de óile, Khasi Wahayar bútottu waijja bana de word hó kisim, sair kisim. Uggwá óilde ki bole? Neng. Neng. Ar uggwá óilde nama uthena, ar uggwá óilde kiriya, ar uggwá ki kiriya uthena. Sair kisimor word ore ki bana dibo de? Waijja bana dibo de. Toi inore kengori waijja bana de formula uggwá asé. In zana foribo ne? Mone hoó de ki bana fore? Waijja bana fore. Hái sai. Ek lombor mazé, Khasir bútore word hoddilla, duitilla. Uggwá óilde Ceke Wahara, furanki word asé. Ki word? Ceke Wahara. Uggwá óilde furanki word. Ar uggwá ki word? Yeku. Yekuke Wahara. Word uggwá dórmikka asé, ar uggwá ki mikká asé? Dórmikka asé. Zibá dórmikka asé, ibáre Khasai meaning or mazé dibo. Ki mazé? Khasai meaning mazé dibo. Ar dibi mazé dibo. O zibá dórmikka asé, Yekuke Wahaya, ibáre ki mazé dibo? Hoile, waijja bana dibo. Ki bana dibo? Waijja bana dibo. Khasir bútore kitab mazé lofo de wordor bútore duitilla word asé. Uggwá dórmikka word, ibáre hoó de Ceke Wahaya, ar uggwá ki word? Yekuke Wahaya. Yekuke Wahaya zibá asé dórmikka ibáre waijja bana dibo intanot, zibá dórmikka Wahaya asé ibáre ki dibo? Khasi. Khasi dibo. Hái sai. Sair kisimor Khasire word ore waijja bana dibo, ar noile word ibá neng ówa foribo, ar noile nama uthena ówa foribo, ar noile kiriya ówa foribo, ar noile kiriya uthena ówa foribo. Ek lombor dahá diba ki? Neng fing waijja fuini ki loi waijja bana? Neng loi waijja bana. Neng loi waijja banaile, nengor físottu ki fore? Neng uiba fore. Neng uiba hoddilla asé, second name hoddilla? Second name. Second name mazé taraga gondile, 8 5 6 foijjonto fa, hoba fa? 8 5 6. Ei tu tin to ya ziba háriba, nonor físottu a fore. Ar ekku dike bazottu mazé nengor físottu ki ai fare? Keriya ai fare. Keriya ai fare. Ki ai fare? Keriya ai fare. Keriya ai fare de, mogor mani keta asé, sai. Era tinno word mesal diya. Sedu sing, esandar, ibá no. Be kitar bútottu diye ne? Allah hodi ibá no. Song hodi ibá kiya? No. Mar hotá bec kom asé. Sedu sing, esandar. Mibá dodi bamma okkol, tata mi doi fuaindor ki? Fuaindor, sedu sing miya fijja badi ki boinne? Esandar boinne. Bamma fuaindor ki? Esandar. To word ibár físottu, sedu sing hodi word ibár físottu, añí ki ainní, fijja badi buli hó verb to be ainní. Ki ainní añára? Verb to be ainní. Fi hodi verb to be ne? Aje. To verb to be aiccé buli, sedu sing hodi word ibá. Kintu verb to be aile, sedu sing hodi word ibá, oinno wasangari ke prong óibo niki, oinno wasangari ke prong óibo? Fi badi aiccé buli hoi, verb to be aiccé buli hoi, sedu sing hodi word ibá, oinno wasangari ke hono to prong óibo ne? Sedu sing ibá, amre de hamisalla no, bikkalla no? Sedu sing hodi word ibá, adjective hoi no fare, memodar, adverb hoi no fare, verb hoi no fare. Ibá always noun de tolla, always nounor físottu mone hodi na goi fare. Ki goi? Ze word ami de noun asé, always noun asé, oinno wasangari ke prong no, eibar físottu verb óile goi, adjective óile goi, wibi óile goi, mone hodi nai fare. Ekkán clear. Ar kada Allah. Mala, Allah go sine badi, mala ki gore bole? Aze. Aze. Allah hodi word ibár físottu ki aiccé? Go aiccé. Go aiccé. Ar uggwá waijjar mazé mala, Allah sine badi mala asé. Beci tinú aiyé, gonú aiyé. Kiyá giyé, baf aigiyé. Allah hoódde wad ibá, Sedu Sing dikká no. Allah hoódde ibá adjective ói fare. Hé, Allah hoódde ibá noun ói fare. Allah hoódde ibá adverb ói fare. Allah noun ói fare, ki ói fare? Adverb ói fare. Ella career, career montu memazar mazé, memazar mazé career montu ze uggwá wad aiyé, wad ibáre ki dóribo? Adverb dóribo. Allah ibá duni mikká ói fare tolla. Ere mazóttu gon dile, neu beggún dile, baf montu mazé Allah aiccé, Allah ibá amar ki boni giyé ói fare né? Adverb boni giyé. Ar tu wad zebana ki hísabe, neng hísabe. Ótolla Allah ibá noun fo goríballa, noun táiballa, hámaka firittú ki diya foribó? Neu beggún. Neu beggún. Ibár mazé ki Allah baf hábi giyé, Sedu Sing hoódde ibá always hámica kiyá? Noun. Ele mesal ar uggwá dahái, cóñ. Mala iskulot zar. Mala Condo tuadi. Mala hoçé zar? Cóñor fitottu ki aiccé? Dog aiccé. Dog aiccé. Mala iskulot zar. Hámaka neu ibá aiccé. Neu ibá aiccé óile hon adverb hon, hámaka ki bonni ibá? Neng bonni. Ar uggwá, neu ibá no dilam. Mala Cóñ tuadi. Mala hoçé zar? Iskulot zar. Iskulot zar. Mala Cóñ tuadi hoilé, cóñor fitottu añára neu ibá no di. Ki aiccé? Baf aiccé. Baf aiccé. Bafor montu cóñ aiccé buli hoi, cóñ ibá adverb óibo niki? Memazar mazé cóñ hoódde ibá always, unwritten noun. Unwritten nounor fitottu ibá aile aigói, ki aile aigói, ibá aile aigói, baf aile aigói, adjective aile aigói, ar tiyan baf hon uibo, ibá ki táibo, noun táibo. Ende óile dui hálot. Nengor wad zebana dui hálot. Zibá unwritten noun óibo, always noun óibo, ibár fitottu mone hoódde nai fare. Ibá noun di noun táibo hámaka. Ar uggwá banoti noun asé, ende career noun bonon, career neng. Mesal Allah hoódde ki neng, ebe ki noun na? Career name asé, career name asé, adjective noun banaile, bafor noun banaile, inore wad zebana bafor. Kiyólla wad ibá, inore wad zebana mone hoile hámaka fitottu ki diya foribó? Neu ibá diya foribó. Inore wad ibá di, hoikka from, ek from ói zaibo. Adverb ói. Adverb ói. Ettu mone hoódde nai fare. Unwritten noun noóile, career name de goriba ne, banoti noun óile. Fitottu hámaka, hámaka ibá diya foribó ne.